Валперске скидка сен айос, анчун Валперске рейстары, а сена скидка деген де басаз, сена скидка ньону тандайстар, действие Excel деген де тандап, анам анай через Excel деген тандайс. Сформировать дейін бірінші басына скачайт файл астар, файл скачайт етілгеннен кейін ушол файлға кересістер. Расширение беріңіздер, бұл босы жазылпайды. Оң жаққа жылағыздағы зеленый түстегі жаңы сена қойсаңыз өзгөртесіз, сары түстегі бұл скидка болот. 564 деп жазағыздағы мұшқаны четке алып келесіздер, қара түс болғанды, мұшқаны екі жолы бастаңыз өзі копирайт етіліп, қойылып қалады. Қойып өткөніңіз деген файлға келесіздағы скачайт как дегенді басып, файлды скачайт етіп алауыз өз-өздің ноутбуғызға. Скачайт етіп алғаныңыздарда сарған дедіп. Аннан ең қайра Валберске кересіздағы бұл жерде пилос белгісін басып, жена сарған деді олған файлысы қойыстағы продолжит қаз. Сен аскеткаларды шын түрлі өз көрті алауыз через Excel арқылы.